Ini ciri-ciri ngorok yang berbahaya untuk si kecil. Pertama, henti nafas sejenak, lalu tiba-tiba tersedak atau terengah-engah untuk menghirup udara. 2. Terbangun tiba-tiba di malam hari karena merasa sesak atau gelagapan. 3. Bernapas lewat mulut. 4. Ngoroknya terjadi lebih dari 3 hari dalam seminggu. 5. Suara ngoroknya keras. Kalau si kecil mengalami ciri-ciri di atas, nggak perlu khawatir. Karena sekarang ada madu gomandel yang bisa membantu meredakan ngorok pada si kecil. Madu gomandel udah terjamin aman BPOM kok. Untuk pembelian madu gomandel bisa langsung di sini.